Rydw i yma gyda Katie Hall, sy'n aelod o'r band Chroma. Sut wyt ti, Katie? Dwi'n iawn, dwi'n bach yn fragile, ond dwi'n okay, popeth yn good, really good. Sut brofiad oedd cystadlu ym Brwydr y Bandiau? Profiad anhygoel. Literally, mae'r profiad o bod cael chwarae ar y maes, ond hefyd gyd o'r cefnogaeth ni wedi cael o hynny yn amazing. Mae'n anhygoel. Sut oedd ti'n teimlo ar ôl ennill? It's fendigedig. Mae'n just yn euphoric. So, o'n i ddim yn disgwyl wneud e. So, yeah. Rwy'n falch nath ni llwyddo wneud e. Mae just wedi bod yn amazing. Dath Dewi pwys lan i ni ar y... o'n i just fel, I'm done. It's rhaid ni ennill e. But, mae wedi bod yn amazing. So, yn gyffredinol, sut y ti'n mynd ati i ysgrifennu can? Wel, mae tair o'n i da sections wahanol, so Liam yn neud y cerddoriaeth, Zach yn neud y drums, a wedyn dwi'n ffocysu arno just y can i ar lyrics. So mae'n dod at ei gilydd yn eitha naturiol, a yn credu, oherwydd hynny, ti'n gallu neud y gorau o pob section. So mewn maes cysadleuol fel cerddoriaeth Cymreig, lle wyt ti'n gweld dy fand di mewn 5 mlynedd? Wel, yn greiddiol, o'n i'n mynd i weld fod ni'n mynd i chwarae maes B a stuff. O'n i'n neud yna blwyddyn yma, so... gobeithio jyst chwarae'r maes, gobeithio gallwn ni ysbrydoli genhedlaeth o pobl ifanc yn wedig o'r cymoedd i dod i'r Eisteddfod, so licen ni fod fel band, fel yn 5 mlynedd, rhywun sy'n ysbrydoli hynny, achos dwi'n credu mae'n mor bwysig. So pa mor aml ydych chi'n ymarfer? Wel, mae'n dibynnu. Ni gyd yn brysur iawn, ond ni'n trio cael unwaith yr wythnos am fel 2 awr, ond os mae gig fer yn dod lan, bys ni'n ymarfer loads. Fel ar gyfer Brwydr, nath ni ymarfer fel trwy'r wythnos braidd, a gen ni gigs hefyd yn dod lan, so wastad yn neud rhywbeth. O le wyt ti'n cael dy ysbrydoliaeth ffasiynol? Oh my gosh, wow. Just gwisgo beth dwi eisiau, just rhywbeth sy'n sefyll mas. Rwy'n licio plwm o face, mae'n really cool. Dwi'n meddwl, merched, ni gynnu eisiau gymaint o dewis, why not? Yn olaf, sut wnaethoch chi benderfynu ar enw'r band? Wel, ti eisiau stori go iawn, reit. Basically, be digwyddodd oedd y boys yn eistedd yn y garage lle ni'n practiso, edrych rownd, a wedyn, nhw'n neud hyn am pob band nhw'n neud, nhw'n jyst yn edrych rownd y garage, a wedyn trwy'n geiriau. So nath nhw'n edrych ar chrome paint, a wedyn nhw'n fel, chroma, mae hynna'n, metaphor, yeah, sorted, done.